بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Bann frer, bann ser ki ena iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, se nou sinkiem explikasion an bref, enn ti lide konsernan size talak. E touzour kouma nou abitie rapel dan sa bann leson la ki seki nou pe prezant zot, se zis enn lide konsernan talak, se pa zizman dan bann ka an partikilie. Dan nou dernie leson, bann frer, bann ser ki ena iman, nou finn aprann konsernan kisannla so talak li konte, e se pli presizeman nou finn koz konsernan enn talak ki dimoun done an badinaz. E nou finn aprann ki sa talak la, an realite, li konte, li valab dan Lislam. Pou azordi, inshallah, nou pou aprann kisannla so talak li pa konte, kisannla so talak pa konte. Premie, bann frer, bann ser ki ena iman, se selwi ki finn perdi so latet. Enn misie ki finn perdi so latet, si arive li donn so madam talak, sa talak la, li pa konte. Enn misie ki finn perdi so latet, si arive li pe donn so madam talak, kone ki sa talak la, li pa konte. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, dan Bayhaqi, li dir, tou talak konte, exsepte talak d'enn idio e selwi ki finn perdi so lespri. Tou talak konte, exsepte talak d'enn idio e selwi ki finn perdi so lespri. Komite Fatwa Larabi Saoudit dir, talak d'enn fou, li pa konte. Talak d'enn fou, li pa konte. Donk, selwi ki finn perdi so latet, li finn vinn fou, si arive li pe donn so madam talak, kone ki sa talak la, li pa konte. Kifer? Parski li enn dimoun ki li pa rezone e li pa kone an verite seki li pe fer. Deziem kategori dimoun ki zot talak pa konte, se selwi ki dan leta de soulezon. Pa ena dout ki bann intoksikan li haram dan Lislam. Me si finn arive enn personn finn konsom li, e answit dan leta de soulezon, li donn so madam talak, sa talak la, li pa konte. Nou dir enn dimoun ki dan leta soulezon, si arive li finn donn so madam talak, sa talak la, li pa konte, e soulezon, li pa neseserman tou vinn lor intoksikan. Ena petet bann lezot fason ankor ki enn dimoun li, kouma dir, li tom dan soulezon, kom si dan enn anestezi, et cetera. Le sahabi Uthman radiyallahu anhu, li dir, pa ena talak pou le fou e selwi ki dan leta de soulezon. Pa ena talak pou le fou e selwi ki dan leta de soulezon. Sa riwaya la, li trouv dan Bukhari. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, konsider talak de selwi ki dan leta de soulezon etan enn talak valid, se enn lopinion ki pa ena prev otantik lor la. Konsider talak de selwi ki dan leta de soulezon etan enn talak valid, se enn lopinion ki pa ena okenn prev otantik lor la. E Sheikh Ahmad An-Najmi, rahimahullah, li dir, seki otantik, se ki talak li pa konte de lapar de selwi ki kone, seki otantik, se ki talak li pa konte de lapar de selwi ki li pa kone ki li pe koze. Li dan enn leta de soulezon, li pa kone ki li pe koze. Donk, sa se bann kategori ki an verite zot talak li pa konte. Alor sa, inshallah, nou prosenn leson, nou pou pran lezot kategori ankor ki zot talak li pa konte. Allah li konn meyer. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.